Merhaba ST Teknoloji takipçileri. Bugün yeni bir anlatımla karşınızdayız. Bugün Photoshop Topaz eklenti programının nasıl kurulduğunu anlatacağız. Hemen başlayalım arkadaşlar. Şu iki dosyanın linkini videonun altında size vereceğim tek parça şeklinde. Oradan indirirsiniz arkadaşlar. Öncelikle şu setup'u çalıştırıyoruz. Bu arada kullandığım Photoshop CS6 sürümü. Onda herhangi bir hata vermiyor. Arkadaşlar bu şekilde bir pencere açılıyor. Pencere biraz sürdüğü için ben videoyu bekleteceğim. Bu sonuna kadar dolacak. Paketi çıkarıyor çünkü. Ben videoyu bekletiyorum. Bitti mi tekrar devam ederiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, paketimiz aradan çıktı. Bu şekilde pencere geliyor. Next diyorum. Şurada şunu tük işaretiyle tekrar next diyorum. Complete next diyorum. Şuraya hiç karışmıyorum arkadaşlar. Bekliyorum. Arkadaşlar Topaz eklenti programı çok kullanışlı. Ben Photoshop'ta çok işime yarıyor. Bir sürü efekt içinde mevcut. Yüz temizleme, komple renk efekti, bir sürü çeşidi var. Oradan istediğiniz, dilediğiniz şekilde efekt verebiliyorsunuz fotoğraflarınıza. Çok kullanışlı ve basit bir program. Arayüzü de çok basit, böyle çok karışık bir şey yok. Benim Photoshop Türkçe arkadaşlar, Topaz da İngilizce bu arada, onu söyleyeyim. Masaüstümüze 2 tane program geldi kısa yola. Bitiriyorum arkadaşlar. Şimdi Photoshop programımı açacağım. Şuradan filtrelemede şurayı görüyorsunuz arkadaşlar. Topaz Labs diyor. Bir tane fotoğraf alalım. Evet arkadaşlar, şimdi filtremizi uygulayalım. Şuradan şuna geliyorum. Şuradan gördüğünüz gibi çeşitlilik çok, istediğiniz efekti verebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi renk değişimini görüyorsunuz zaten. Mesela şu kırmızıyı seçeyim ben. Gördüğünüz gibi önceki, sonraki. OK diyorum arkadaşlar. Benden burada key istiyor. Şuradan enter key diyorum. Arkadaşlar verdiğim linkteki şu klasörün içinde keys var. Burada kullandığınız efekt hangisi? B ve effects. Şuradan B ve effects. Şu şekilde bir araya. Gördüğünüz gibi Topaz. Şuradaki serial alıyorum arkadaşlar. Şuraya yapıştırıyorum. Şurada kendi bilgisayarımın ismini yazıyorum. Gördüğünüz gibi kabul etti. OK diyorum. Kabul etti. Gördüğünüz gibi efekt değişti. Şuradan tekrar filtre diyorum. Bu sefer şu clean'i deneyelim mesela. Şu değişimi görüyorsunuz. Yani şurada bulutlar nasıl değiştiğini görüyorsunuz zaten. Şuradan da şiddetini biraz daha arttıralım. Tamamen fark edilsin. OK diyorum arkadaşlar. Burada hiç bizden serial istemedi. Bu şekilde tüm efektleri deneyerek arkadaşlar. Şurada serial isterse burada hangi efekti kullanıyorsanız onların seriali var. Onları kopyala yapıştır yaparak aktif edebilirsiniz. Topaz kurulumu bu şekilde arkadaşlar. Çok zor bir yükleme değil zaten. Herhangi bir sıkıntı falan yaşarsanız videonun altında belirtin. Size yardımcı olayım.
Kendinize iyi bakın. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Evet arkadaşlar, şimdi filtremizi uygulayalım. Şuradan şuna geliyorum. Şuradan gördüğünüz gibi çeşitlilik çok, istediğiniz efekti verebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi renk değişimini görüyorsunuz zaten. Mesela şu kırmızıyı seçeyim ben. Gördüğünüz gibi önceki, sonraki. OK diyorum arkadaşlar. Benden burada key istiyor. Şuradan enter key diyorum. Arkadaşlar verdiğim linkteki şu klasörün içinde keys var. Burada kullandığınız efekt hangisi? BV Effects verebiliyorsunuz fotoğraflarınıza. Çok kullanışlı ve basit bir program. Arayüzü de çok basit. Böyle çok karışık bir şey yok. Benim Photoshop Türkçe arkadaşlar. Topaz da İngilizce bu arada, onu söyleyeyim. Masaüstümüze 2 tane program geldi kısa yolu. Bitiriyorum arkadaşlar. Şimdi Photoshop programımı açacağım. Şuradan filtrelemede şurayı görüyorsunuz arkadaşlar. Topaz Labs diyor. Bir tane fotoğraf alalım. Ben videoyu bekletiyorum. Bitti mi tekrar devam ederiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, paketimiz aradan çıktı. Bu şekilde pencere geliyor. Next diyorum. Şurada şunu tük işaretiyle tekrar next diyorum. Complete next diyorum. Şurayı çıkartmıyorum arkadaşlar. Bekliyorum. Arkadaşlar, Topaz eklenti programı çok kullanışlı. Ben Photoshop'ta çok işime yarıyor. Bir sürü efekt içinde mevcut. Yüz temizleme, komple renk efekti, bir sürü çeşidi var. Oradan istediğiniz, dilediğiniz şekilde efekt, şuradan B ve efekt şu şekilde bir araya. Gördüğünüz gibi Topaz. Şuradaki serial alıyorum arkadaşlar. Şuraya yapıştırıyorum. Şurada kendi bilgisayarımın ismini yazıyorum. Gördüğünüz gibi kabul etti. OK diyorum. Kabul etti. Gördüğünüz gibi efekt değişti. Şuradan tekrar filtre diyorum. Bu sefer şu clean'i deneyelim mesela. Şu değişimi görüyorsunuz. Yani şurada bulutlar nasıl değiştiğini görüyorsunuz zaten. Merhaba ST Teknoloji takipçileri. Bugün yeni bir anlatımla karşınızdayız. Bugün Photoshop Topaz eklenti programının nasıl kurulduğunu anlatacağız. Hemen başlayalım arkadaşlar. Şu iki dosyanın linkini videonun altında size vereceğim tek parça şeklinde. Oradan indirirsiniz arkadaşlar. Öncelikle şu setup'u çalıştırıyoruz. Bu arada kullandığım Photoshop CS6 sürümü. Onda herhangi bir hata vermiyor. Arkadaşlar bu şekilde bir pencere açılıyor. Pencere biraz sürdüğü için ben videoyu bekleteceğim. Bu sonuna kadar dolacak. Paketi çıkarıyor çünkü.